Akka i s-nnan imenza, win yesɛan iles, axir ma yesɛa ddem n uzemmur. Xali! Ɛeslama si xali! Ça va xali? Ɛeslama-inek. Ça va? Ur d-qqar ara d Meẓyan i yuɣalen akka. La, d winna a xali. Allah ibarek. Ibarek fik. Asmi d-ruḥeɣ teǧǧiḍ d amecṭuḥ. Ɛeslama. Allah yesselmek. Ɛeslama. Ɛeslama. Awer ad teqqimeḍ. Amek a Meẓyan? Allah, Allah, xali, ça va, alḥemdulillah. I kečč, amek telliḍ akk di tmurt-inna n Fransa, tamurt n lxir? Tamurt-inna n Fransa? Naɛam, a xali. Am akken i s-yenna Saɛd Awat, yerḥem Ṛebbi: yecreq yiṭij, yuli wass, yal wamek yufa lbenna-s, wa msekkeṛ, wa milili. Xali-k n widak-nni seg ureggir n qeḍran. 20 lesna ucali, ɛellqen-iyi-d timeqyasin, deggren-iyi-d lbabur, nnan-iyi: "Ruḥ ar tmurt-ik ad tesmuhebleḍ." Ur yi-d-qqar ara ṣṣeḥ i teqqareḍ akka a xali. Xali-k a mmi-s n weltma ur d-yestufa ara i lekdeb. Dayen a xali, tuɣalin ar Fransa temmut. Tuɣalin ar Paris temmut, ad tt-irḥem Ṛebbi. A xali. Ala. Ad yeɛfu Ṛebbi ayen iɛeddan, iṣleḥ ayen i d-iteddun. Ncallah. Ad ḍebbreɣ fell-ak. Aha, akka i sen-tqerba lxir. Tuɣalin ar Paris dayen. Ad tɛiceḍ dagi i tmurt. Ad k-d-nawi tameṭṭut, ad tzewǧeḍ, lekdeb ad tɛiceḍ akka weḥd-k. D ṛṛay yelhan, ur d-qqareɣ ara xaṭi. Ad k-ɛawneɣ di tmeɣra. Wa k-d-nadiɣ amkan n lxedma d aɛessas. Wellah ar tt-id-tufiḍ 100%. Ar d lqis uɛessas i d-yeqqimen deg-i, aql-i qebleɣ, stenyaɣ s 10 ifassen. Lexbar ɣur-i d-yeqqim. Axxam, ḥemdullah, atan ǧǧan-ak-t-id imawlan-ik, yeggra-yak-id ad tɛeqleḍ abrid i tikkelt taneggarut. Acḥal ḥemmleɣ mi ara d-nemlil akka di sin yid-neɣ nqeṣṣer. Yettrusu lxaṭer d ayen kan. Eh, a wi k-yeḥkan a Remḍan. Wellah ar ak-ittḥireɣ ad yali wass akken ad nemlil. Akken ad d-nejbed akka beɛḍ i gar-a neffeɣ. Salam ɛlikum. Ɛeslama. Yufeg d acbab, yuɣal-d icab. Wagi d ifeṭṭiwej. Kul ass ttweṣṣiɣ kan qeṭṭu lḥaǧa s timi. D wagi iɛeddan akka, mačči d ifeṭṭiwej. Ah ya nniya, wagi iɛeddan akka neɣ ifeṭṭiwej kif kif. Waqila tɣelbeḍ-iyi. Sḥefḍeɣ-ak taẓallit, tezwareḍ-iyi ar teḥṣiḍ. Imi t-id-yewwi wawal, acḥal aya ur t-walaɣ ara armi d ass-a. Ay ileḥḥu am izirdi, ikeččem deg yiḍ, yetteffeɣ deg yiḍ. Ad cwaṭen-i d wi ixeddem. Nekk nwiɣ ɣer Fransa i yuɣal. Deg, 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 deg. Mazal-it ad yezger lebḥur. Wellah mi iɛawed ad yerkeb lbabur. Ur ilaq ara ad teggalleḍ deg wayen ur teẓriḍ ara. Mazal ad iliɣ d ccix-ik. Ad ttḥetticeɣ. Ifuk fell-as ṭṭmeɛ. Awten-t-id s ṭṭabeɛ. Mselxir a xali. Mselxir fell-ak a mmi-s n weltma, amek tettiliḍ? D acu txeddmeḍ akka? Aql-akken kan i d-kecmeɣ, ad d-ssewweɣ talqimt ara ččeɣ. Akken ifuk fell-ak leɛtab, nwala-yak-d tameṭṭut, ncallah ad kem-yeɛǧeb. D tafamilt yelhan a xali d wawal. Ad k-ikkes Rebbi aɣbel a mmi-s n weltma, semmeḥ-iyi, sṛuɣeɣ-ak leɛtab. Aha kan a xali, ayen ẓẓayen fell-ak ifsus, ay gura-d kan ad temyeɛǧabem. Ad k-issefreḥ Rebbi akken i yi-tessferḥeḍ. Mi nefra awal, din ad d-heggiɣ i tmeɣra. Ttḥadar iman-ik a xali. Ruḥ di lehna. Mselxir. Mselxir a Wiza. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ, setḥaɣ i tt-id-yins. D lxir ncallah. D acu yellan? Ssawleɣ-as i ɛemmi ar Fransa. Ad yi-d-iceggeɛ lekwaɣeḍ-is ara sutreɣ lviza akken ad zegreɣ i waman. D acu ara txedmeḍ dinna? Di tmurt-inna ad xedmeɣ, ad refdeɣ iman-iw, aṭas n lecɣal i yellan. Ad k-d-yefk Rebbi ccfa. Ɛni d taderwect i k-id-yebdan? Ad trefdeḍ iman-ik di tmurt-inna. Am akken dagi teɣliḍ. Aql-ik di tmurt-ik, d axeddam ar yiman-ik, ḥmed Rebbi, ckeṛ-it. Kemm d ayagi kan i tettwaliḍ. D acu tebɣiḍ ad t-waliɣ ur t-walaɣ ara? Aql-ik deg wakal-ik, zdat imawlan-ik, tesɛiḍ tanzuxt deg yiman-ik, ula d axxam-ik tettṛebbiḍ ifrax, d lluzin, Allah ibarek. Ur k-yeqqar ḥedd melmi tebdiḍ lxedma, wala melmi tekfiḍ, Tura ma d aɛessas i tettnadiḍ nnig uqerruy-ik, nekk ur t-walaɣ ara. Nekk greɣ-d ṛṛay ad ruḥeɣ, ilaq ad ruḥeɣ. Aql-ik truḥeḍ. Ar melmi ara d-tuɣaleḍ? Arma xedmen-iyi lekwaɣeḍ, aseggas, neɣ ɛamayen, neɣ ahat akter. Lewseɛ merra yellan di tmurt-ik, kečč ad truḥeḍ ar ɛemmi-k ad tessireḍ ifenǧalen di lqahwa. Tagi qqaren-as medden d tisselbi. I kemm tura tugiḍ ad yi-tfehmeḍ, ur ẓriɣ ara acu yellan deg uqerruy. Tisselbi-nwen, meqlub-itt teɣra Wiza. Win umi ɛerqent ad k-yini ad ssutreɣ lviza. Iṛumyen-agi tettabaɛem, mmuten ɣef tmurt-agi wakken ad tt-kesben. Lukan ad d-kkren imenza, ad d-afen nnif-nni yenza, ad ttrunt wallen idammen. Rǧu, rǧu, ur ttruḥ ara. Tgezmeḍ-tt di ṛṛay, ilaq ad truḥeḍ. Nekkini refdeɣ serseɣ, ufiɣ-d ilaq ad ruḥeɣ. Wagi d lxir i terruḍ. Medden slan ad nettheggi i tmeɣra, kečč ad tettheggiḍ i trewla. Ur yecbiḥ ara wayagi txeddmeḍ. Ula d nekk, ur k-tteqqneɣ ara. Ṭṭef, ṭṭef taxatemt-ik. Truḥem-d ad tawim lemlak-nwen. Win ibeddlen s ibawen, ad t-beddleɣ s icelman-is. Mselxir fell-awen. Mselxir lɛafya. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Lemmer yeččur lǧib, ad iliɣ d aḥbib, ad nettemẓar kul ass. D ayen yellan. Ah, ferqen-aɣ at lɛella. Tessebɛed-aɣ leɣla, nettemẓar tikkelt i ccher. Anda wwḍen akk iyuzaḍ-a? Acu ara k-iniɣ? Tikkelt ad ṣubben, tikkelt ad alin. Ssuq yerwi-yaɣ, imdanen kemmlen-aɣ. Ilaq-ak ad tesɛuḍ leɛqel. Akka d akumersi. Si ṣṣbeḥ ar tameddit, mačči yiwet ṭṭbiɛa i ara d-temlileḍ. Wa yelha, wa diri-t. U yerna ilaq-as ad tedduḍ akk di lebɣi. Leɛnaya Rebbi, amek ara tesɛuḍ leɛqel mi ara d-yekcem yiwen am wagi yeffɣen akka? Awi-d tagi, ɛawed-iyi-d tayeḍ. Wezneɣ-as, sekmumseɣ-as. Yiwet lǧib, ah, ur d-wwiɣ ara idrimen, azekka ad d-ɛeddiɣ. Mačči akka fgen lexyuḍ. Ad k-iniɣ kan ṣṣeḥ. Aksum, bnin ad txellṣeḍ uqbel ad teččeḍ. Ma ifat teččiḍ, wellah ar rẓag lexlaṣ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Nekk, ma yella ur d-kcimen ara, s wacu ara ɛemreɣ taḥanut? D tidet. Cwi kan, imsewwqen mačči kif kif. Ma ketren-d am wagi yeffɣen akka, ad ččen aksum, ad summen adif. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Twalaḍ kan amexluq-agi? Di leɛmer i d-iɛelleq ifassen-is di lmawen. Yezga yewwi-d. Iɛelleq ayen i s-yehwan. Amer yeṣfa ssuq-is, ad d-yawi lerbayeḥ asmi llan imawlan-is. Ḥqa, sliɣ yettqellib ad yezweǧ. Wellah arma gulleɣ ma i taddart-agi tzedɣeḍ. Ad texlun ur tɛellmeḍ ara. Nekk sliɣ, nniɣ-t-id. Ma skaddben, rniɣ-t-id. Xas akka teǧǧa-t tmacint, yufa wid i t-iqeblen. Azekka ad yeḥmu ṭṭbel, ad inezzeh wi ixaqen. Leɛnaya Rebbi ar yella wayagi. Ah, awi ar lǧameɛ ad k-galleɣ. Teɛǧeb-am a mmi tqendurt-agi? Ad d-rnuɣ aṭas i ccuq-im. Rebbi ad iɛin a Wrida. Ɛeslama a Wrida. Ass-agi ara teddu Ferruǧa. Aṭas i teṣber tennul. Sidi Rebbi ma ad as-yefk i yiwen, ur yezmir ḥedd ad as-yekkes. U ma ad as-yekkes, ur yezmir ḥedd ad as-d-yefk. Amarezg-is axxam weḥd-s. Ur s-ittruẓ ḥedd aqerruy-is. Ma ɛziz ɣer Sidi Rebbi, ay d-irzeq akken i d-irzeq Ferruǧa. Ncallah a weltma tameɛzuzt. Yenna-yas akka ara yesseḥlan Sidna Yub, seḥlu-yi ula d nekkini. Neɣ a weltma, ẓer Ferruǧa, iṣubb-d si Fransa. Ẓher Lwiza ad yali ɣer Fransa. Ayaki d inurar, ayaki d aserwet. Ay xti, axḍib n Wiza. Lukan kan i yessers iman-is dagi ay axir-as. Qqaren-ak a bu snat yiwet ad k-truḥ. Wagi ugadeɣ s-truḥ tis snat. Mais monsieur, faites attention, regardez devant vous. Vous êtes aveugle ou quoi ? Suref-iyi, suref-iyi. Acu i d-yewwin akk dagi? Aweɣ ad ternuḍ, neɣ tugadeḍ ad k-tewwet laqya n lgaṭu? Lḥemdullah, meḥsub ur stahleɣ ara i tewwet laqya n lgaṭu. Kkreɣ-d di rrbeḥ, nnusbeɣ rrbeḥ, i tiṭ n win ur nebɣi ara. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Iweznen imeslayen-ik, ttmeslayeḍ am at zik-nni. Imeslayen n at zik-nni d tiftilin, ur zewǧen ara sin, arma ttemcabin. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Lxir, ncallah. Wellah ar yekcem d aɣbel. Ad kem-yamen Ṛebbi seg-s. Ttxemmimeɣ asma tuɣaleḍ ɣer dihin, amek ara ttɛiceɣ dagi weḥd-i. D ayagi fi tettxemmimeḍ, xas kkes anezgum. Lefraq yid-m arma cudden-iyi iɣesmar. I lxedma-inek, ad tsemḥeḍ deg-s? Ur ttsemmiḥeɣ di lxedma-w, ur ttsemmiḥeɣ seg-m. Ihi aḍar-ik d uḍar-iw, asma ara truḥeḍ ad dduɣ. Teẓriḍ amek yella lḥal? Lluzin ideg i xedmeɣ yeɣleq, u ḥusben-iyi-d ar wayen i jemɛeɣ deg idrimen, xedmeɣ leḥsab-iw, ɛawdeɣ-as i wexxam-agi merra s wadda. Ar ur tettwaliḍ mazal-iyi lxedma seg-s, ur sɛiɣ yiwen weḥbib am gma, ad cerkeɣ yid-s taḥanut di temdint. Ur ḥmileɣ ara ad sekmumseɣ idrimen. Ḥemmleɣ ad ten-sxedmeɣ deg wakken leḥḥun yidrimen, ttawin-d wiyiḍ. Ad k-iɛin Ṛebbi. Gma. Ḥemdullah, xas ɛeṭṭleɣ, yefka-yi-d Ṛebbi argaz lɛali. Aqerru yeččur, ifassen xebḍen. Ad qqimeɣ dagi ayen i yi-hwan, melmi bɣiɣ ad aliɣ ar tmurt-inna, ṣṣenɛa gar ifassen-iw, anda beddeɣ mreḥba lɛeslama. Xali-agi zur wudem-is. Amek? Nekk yenna-yi-d akken. Tameṭṭut-is yenna-yas akken. A Ferruǧa, ldi-d tawwurt, ma d abɛaḍ i yi-yuḥwaǧen, ini-as ulac-it. Ɛyiɣ, bɣiɣ ad steɛfuɣ. Ya Ṛebbi d lxir. Ncallah. Ɛeslama. Ɛeslama-inek, kcem, kcem, ha lxali deg uxxam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-k a Meẓyan. Ɛeslama-k, ɛeslama-k. Ça va? Ça va, alḥemdulillah. Ad neɛfu cwiya a xali uqbel ad nruḥ. Ɛeslama-inek. Awi-yas a Ferruǧa, awi-yas-id ad isew. Ass-agi tedduɣ ɣer lxedma ɣer ṣṣeḥra, nniɣ-as ur ttruḥuɣ ara ḥaca ma walaɣ. Akka i Rebbi yumayen, lxedma d tacrift, yerna mi ara nettmeẓra akka di ddunit, ur yeḍmin ḥedd iman-is. A Ferruǧa, smir-as-id lqahwa, ayefki, lgaṭu, ini bismillah, awer ččeḍ. Smir-as-id. Ad twaceḍ aquman n ččina kan. Iɛum lxir, iɛum. Awer ad teččeḍ, axxam n xali-k yuɣal d tafsut, kul lxir yella. Awer ad teččeḍ. Ad t-yesdum Rebbi a xali. Ncallah. A Cabḥa! A Cabḥa! Ala. Cabḥa, di leɛnaya-m, ay taḍuḥ. Ih, yerbeḥ, mala deg wacu? Ad truḥeḍ ar Wiza, ad s-tiniḍ ad yi-tsemmeḥ. Ad s-terreḍ taxatemt-is, ncallah ur yi-tt-id-terra ara. Ayɣer, ɛni acu yellan gar-awen? Ɛni tmerẓeḍ? Nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer ɛemmi ɣer Fransa am umeslub, tenna-yi yid-k ad yegzem kullec. Teḍra yid-k am win yewwin ddnub, yettxelliṣ ayen ur yečči. Tura kan ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ma yella qqimeɣ akka, ḥess-as iɛreq-iyi ccɣel. Tura kan ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ncallah ad tdum tayri. Si tt-id-tawiḍ ad tferqeḍ gar wayen yelhan d wayen n diri. Mi ara tleḥqeḍ, in-as kan weḥd-s, ɣur-m ad slen medden. Aṭas ma ɣezzif yiles, ad ceɛlen times, ulac wara tt-isens. Ttawel, yak tessneḍ-iyi. Almi d ass-agi i d-tusam ad tawim lemlak-nwen. Tura ad wen-tt-id-awiɣ. Rju, rju, a Wiza, a Wiza, di leɛnaya-m ur temsamaḥem. D tin d-iceggɛen ad d-tini ad iyi-tsemmeḥ, ad armi ɣer-wen ara aman. Yenna-d ad nɛic akken, bla nettat tudert iwumi. Ini-as ad k-teqqar Wiza, nekk mačči d aɣrum n ṭṭaq. Ayen i ssurgeɣ imeṭṭi, ala Rebbi i d-yeẓran. Aqerruy-iw qrib yeṭṭerḍeq. A Wiza tameɛzuzt, terẓag deg yiles lqut, ha-tt-a. Ma d taxatemt-is yerra-yam-tt-id, yenna-d ncallah ur tt-id-terra ara. Aḥeqq ayen i ɣ-icerken, lemmer slan imawlan-iw ur t-qbilen, limmer ad d-yawi aggur di twenza-s. Yeɣra tabrat-is, la yekkat deg uqerruy-is, yenna-d lliɣ d axeddam ɣer yiman-iw, ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ d axemmas ar yiɛdawen n lejdud-iw. Ad am-yeɛfu, yeɛfu-yas. Yya-t ad nekcem s axxam ad nessefruri tiqdimin. Lḥemdullah a Wiza, mi akka teffeɣ, ur iqqar-as uyeddid ur nɣil d waman. Anda tleḥqeḍ akk s lebni-nni? Ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Tura mi nesɛa ssqef n dduri, teggra-d lxedma n daxel, ad s-ruḥeɣ yiwet yiwet. Ad k-iḥaseb Rebbi ay aḥbib, ma tṣeḍḥaḍ ur d-tenniḍ ara. Ad k-zwireɣ kra iṣurdiyen, ad tkemmleḍ lxedma-inek s leɛqel. Ma d nekk, lweqt i irad Rebbi ad uɣaleɣ. Ad k-ibarek Rebbi ay aḥbib. Teẓriḍ wellah ad sɛuɣ 10 duru n kridi ur gineɣ uḍan. Nekk akka i ttwaṛebbaɣ. Ay aḥbib, ala Sidi Rebbi i yekfan iman-is. Sebḥanu, leǧwaz yesɛa teffeɣ aqerruy-iw umi zirdi. Axir aɣrum aceɛdan ad awiɣ aqerruy-iw deg yigenni. Ssneɣ-k, akka i d kečč, ur tettbeddileḍ ara. Akka i d nekk, ayla medden d lmuḥal. Ciṭuḥ-inu n leḥlal, ad d-ǧǧeɣ amkan-iw d azedgan i wasmi ara yi-d-rren akal. Ad aɣ-yawi Rebbi d ubrid. Ncallah. Ay aḥbib, ɣur-i tikti ma yella ur ɣliḍeɣ ara. Ad ɣelṭen merra medden, kečč ur tɣelṭeḍ ara. Agaṛaj-nni n taddart. Bɣiɣ ad serseɣ din tamacint n lqahwa d rebɛa ṭṭwabel. At taddart ad sfaydin, nekkini ad awiɣ lḥeqq-iw. Nniɣ-ak ulac uḥric i k-yecban, aya ur tessneḍ ad ten-taddiḍ. Llan widak i t-iɣelben. Gezmeɣ-awen awal s tamemt. Wicqa ma qerbeɣ-d akka ar ɣur-wen, teɛǧeb-iyi teqsirt-agi-nwen. Ulac wugur, mṛeḥba. Sliɣ-ak-id tenniḍ-as, bɣiɣ tamacint n lqahwa. Acuɣer mačči d tagi? Yerna tessewway lqahwa telha. Tgerrez. Ma yella tebɣiḍ ad nexdem ssuq, lqahwa-agi yellan d rrezq-iw, wagi yellan d akerray, ar yexf n ccehr-agi ad yeffeɣ. Bɣiɣ ad zenzeɣ merra dduzan akken ad beddleɣ lkumirs. Ma yella ad nemsefham, tura kan ad negzem ssuq. Ad awiɣ fell-ak tamacint n lqahwa, ad rnuɣ rebɛa ṭṭwabel. Ayen i k-yehwan ddem-it. Mi ara d-mlileɣ akka d yemdanen bḥal Muselṭin, ur teswa ara tɣawsa deg ufus-iw. Awi-d ad nerbeḥ irgazen. Acḥal ara yi-tḥesbeḍ tamacint n lqahwa d rebɛa ṭṭwabel? Tamacint n lqahwa uɣeɣ-tt-id 8 imelyunen, ṭṭwabel uɣeɣ-tent-id 350 alef. Ay teǧǧiḍ cwiṭ. Di tmacint n lqahwa ad k-kkseɣ 500000, di ṭṭwabel yal yiwet ad k-kkseɣ 50000. Acḥal akka leḥsab-agi? Leḥsab gar tmacint d rebɛa ṭṭwabel ad d-iɣli 8,700,000. Rnu kkes-iyi 500 di tmacint. Tɛeǧbeḍ-iyi, ur ttruẓuɣ ara awal-ik. Ad k-rnuɣ ad k-kkseɣ ula d 200, ad d-teggri di 8 imelyun. D nekk i d Belɛid, xas ad xeṣreɣ cwiṭ wicqa. Dɣa, ad k-ɛerfeɣ neɣ tura yakan. Ad k-zewreɣ 4 imelyunen, asmi ara d Rebbi ad d-nuɣal ad neddem sselɛa, ad k-t-kemmleɣ i yeqqimen. D ṛṛay yelhan, tin yefran teswa 100. Ar ass-n, ad d-nemlil dagi, di lxir, ncallah. Ncallah. Ha-ten-an ay argaz lɛali. Ɛawed-asen leḥsab. Acu ara ten-ḥesbeɣ? Kečč tḥesbeḍ-ten. Ma yella xuṣṣen, ad d-ternuḍ, ma yella zaden, ad k-in-rreɣ. Lqahwa n wass-agi sɣur-i, ha? Ad ternum acu awen-d-yawi ad teswem. Ad k-ibarek Rebbi ay argaz lɛali. Wala ar seg. Ad k-ibarek Rebbi. Ad teqqimem ar imekli. Ad teččem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yegguni-yaɣ ubrid ad nruḥ. Ad yesɛed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad yesɛed Rebbi. Ad yesɛed Rebbi. Ma yella yal ddurt ad d-mlileɣ d uxerf am wagi, ulac wi yi-yecban. Ssuq n wass-agi, tasekkurt timellalin. Tasekkurt-nni tefferfer, timellalin yeswan twezrem. Lqahwa n werbaɛ-nni sɣur-i, ha? Wagi iruḥen. Awi-yi-d lkas n waman ttxil-k. Icelqef-iyi, yettnadi lqahwi. Ixdeɛ Rebbi. Assalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullah. Ɛeǧben-iyi lelwan n tqendyar-agi tesɛiḍ, wellah arma iḥar bnadem d acu ara yawi. Annect-agi yakk drus. Ad d-ikcem yiwen ad yezzi, ad yezzi, ad k-iniɣ ur ufiɣ ara acu ara awiɣ. Ad k-iniɣ nudaɣ timdinin n leɛrac, ur d-ufiɣ ara taḥanut am ta. Ad d-ikcem yiwen, ad k-yini ulac. Wagi d win ur nessin ara leqmac. Ay argaz lɛali. Anɛam, ad k-iɛuzz Rebbi. Mačči d kečč i d-yeddan si lḥaǧ ddurt iɛeddan yeqḍan yelli-s? D lurdinatur i tesɛiḍ uqerruy-ik. D nekk i d-yeddan d sidi-k lḥaǧ. Seqsi-t kan fell-i, ad k-d-yeḥku. Yehlek cwiṭ, steqsaɣ ɣer ɣur-s iḍelli. Yegguma ad yi-d-iserreḥ. D argaz lɛali, qlilit tmital-is. Ula d kečč, lukan ur telhiḍ ara, ur k-ɛeqqleɣ ara. Akka ɛqel lxir a Yumaɛin, acḥal taqendurt-agi? Tagi txeddem 280000. Ad k-saɛfeɣ ciṭuḥ. Mačči d aɣbel n ssuma, aɣbel d rrwaḥ d tuɣalin, teẓriḍ tulawin, d tagi mačči d ta. Ayen i k-neɛjeb ara k-t-beddleɣ. Ad k-iniɣ, ma yella tesɛiḍ laman deg-i, ass-agi atan iruḥ lḥal. Azekka sɛiɣ ssuq ar dagi ɣur-wen. Ad awiɣ tlata neɣ rebɛa, ayen i s-iɛeǧben ad t-tawi, ayen ur s-neɛǧib ara ad t-id-rreɣ. Neɣ ahat ad tent-tawi merra, ad d-awḍeɣ, ad nemḥasab wa neqqim d leḥbab. Yerbeḥ, mačči d aɣbel. D acu kan ad cerḍeɣ fell-ak. D kečč ara yi-d-ifernen, d kečč i yessnen ayen ilhan. Yerbeḥ. Ad yi-d-ternuḍ daɣ tagi, ha? Yerbeḥ. Tagi d nekk ara tt-ixtiren tagi. Yerbeḥ. Tazegzawt-agi tehwa-yi. Ata ihi heggaɣ-ak-id rebɛa tqendyar. Allah ibarek. Ihi akka. Ar azekka, ncallah. Ad isahel Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ncallah. Akka? Akka, ɛin Rebbi. D acu i yi-yewwin ad d-adreɣ si lḥaǧ? Waqila mačči d win i d-yeddan yid-s. Ma xesreɣ d iles-iw i tt-id-yewwin. Yerra-tt-id lɛeslama-k, ah? Tewwiḍ akka? Kečč wwiɣ. Awa ad tqiseḍ a Ferruǧa, ad tesɣerseḍ, ad ternuḍ. Ayen ur neɛǧib ara, efk-itt i lǧiran. Mazal llant tiyaḍ dagi. Ẓer-itent kan s nnuba. Iḥrez Rebbi argaz-iw abaḥan, i yesseṛwan leḥrir d wayen yelhan. Am tecrurin n wagus, ayen i m-d-wwiɣ drus, anda ara d-ibin leḥrir d lqaṭifa. Mazal rrwayeḥ d lfeṭṭa, ala ṣṣeḥ ara d-tafeḍ ɣur-i, ulac lekdeb. Qlilit tmital-ik. Lukan irgazen akk am keččini, ur ẓriɣ amek ad nnuɣen i tmeṭṭut. Ma yettmeslayeḍ ak selleɣ, ɛziz tmeddurt, ǧeǧǧeg tmurt. Ah, wid yesṭebṭuben akka. Ɣur-m ma yella win yuḥwaǧen, ini-as ulac-it, yebɛed anda iruḥ. Ɣur-m. Axir. Axir. Atan usan-d sin yergazen-nni di tejmaɛt, ḥwaǧen argaz-im. Ulac-it ay abaḥan, yebɛed anda iruḥ. Ṣaḥit, ad sen-iniɣ ih. Ṣaḥ. Ay argaz, lukan ad truḥeḍ ad teẓreḍ wi k-yeḥwaǧen di tejmaɛt. Sers iman-im a tameṭṭut, yella wara d-iqelben ɣef nnfeɛ-im, ɣef nnfeɛ-nsen kan i ttnadin. Ay argaz. Ana. Bɣiɣ ad k-iniɣ, ma ɛawen fell-ak lecɣal, fiḥel fiḥel ur d-nniɣ ara. Amek sɛiɣ lecɣal? Akken bɣuɣ sɛiɣ lecɣal, d ccɣel-im i d amenzu uqbel kulci. Ini-d acu tebɣiḍ a tin yecceɛcaɛen lḥara. Acḥal ayagi mi d-ddiɣ, xaqeɣ deg uxxam, yečča-yi lxiq. Bɣiɣ ad neffeɣ akka ciṭuḥ ad d-bbuḥruɣ. Ah, ya ma yella d aya teswiḍ a tameṭṭut. Ad azzleɣ fell-am deg yiḍ deg wass, azekka heggi-d tisebbaḍin-im. Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ acu sɛiɣ. Xtareɣ argaz i yuɣen. Iḍelli Muḥend Aferras iferreq i warraw-is tamurt, ixxamen. Win ara k-d-isren akka, ad s-yini d aɛerqyab akk d icaṭuten i yesɛa. Tiqwirin d teɛcucin. Acu yesɛa meskin? Nnuɣen ara meqqar. Yewwi lfamilya-s, ḥeḍren daɣen lǧiran. Yewɛer umeqqran-nni. Ansa tt-kkan d asawen. Yettzeɛziɛ ɣef ayetma-s, isufuɣ-d tikufta. Akka i tt-id-nufa, mi d-yeḥḍer beṭṭu, wa s uɛekkaz, wa s umarṭu. I teqcict-nni, yefka-yas amur-is. D acu ara s-yefk i teqcict-nni? Mi tezweǧ ad truḥ ar umur n wergaz-is. I ma tuɣal-d, ad tt-yejmeɛ wagi yettzeɛziɛen ɣef ayetma-s. Nniɣ-ak, nekkni d iwaɣezniwen, ad nečč amdan d amuddur. Ha-t-an kan wergaz, ha-t-an. Ad yuɣal ccariṭ ara d-isaweḍ. Tabarakallah deg wergaz am wagi. Wagi am tuccent i d-isawaḍen i warraw-is, tikkelt d taɣaṭ, tikkelt d tixsi. Nnan-as: "Ansi ɣ-d-tettawiḍ lerbayeḥ-agi a yemma-tneɣ?" Tenna-yas: "Asmi ara ffɣeɣ ur d-uɣaleɣ ara. Ass-nni xellṣeɣ kullec." Kker ad nruḥ, kker, d lawan n tẓallit. Ya Allah. Mselxir a Belɛid. Mselxir lɛafya. Walaɣ-k-id s lebɛid, leɛqel-ik ulac-it yid-k. D acu-t igenni-agi d-yeɣlin akka fell-ak? Susem kan a Si Lmexṭar. Mačči d taswiɛt n tteqṣar. Yiwen uberḍi bxir, wayeḍ yettwexxir. A lxir, ncallah. Tufiḍ-d teɣli-d tmeṭṭut di lehlak, akken ad tt-awiɣ ɣer umejjay. Idrimen n dihin ur d-lḥiqen ara, widak n dagi qesden-iyi-d leḥbab am akka ṣeḍḥaɣ deg-sen, ffɣen yidrimen afus-iw, wellah ar yi-d-tufiḍ ar ṣeḍḥaɣ anwa ara sutreɣ. Aql-i da, asmi ara faken at lxir, ad tenger ddunit. Acḥal tuḥwaǧeḍ? Ur ẓriɣ ara Si Lmexṭar. D aṭaksi neɣ d afurgu, la visite, rradyu, ddwawi, les rendez-vous, scanner, les analyses, ad yeqqers wenziz ma yella d l'opération. Wellah ma ẓriɣ acḥal a Si Lmexṭar. Wwiɣ-d 1 700 000 yid-i, i wakken ad xellṣeɣ Voulageur. Awi-ten kečči i yezwar lḥal. Voulageur ad t-ḥasbeɣ s lɣerḍ-iw. Ṭṭef. Ad k-ibarek Ṛebbi a Si Lmexṭar, a Seṭṭar Ajebbar, a Sidi Ɛebdelqader, ad nemlil d Buniya anda nedda ad nɛemmer. Mi d-wwḍen yedrimen-iw, rrezq-ik ad k-id-yaweḍ s afus-ik. Ad isahel Ṛebbi, awi tameṭṭut-ik ar umejjay. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Ɛni yella kra tettuḍ? A wlidi, mi akken ffɣeɣ, mmugreɣ Belɛid. Tehlek-as tmeṭṭut. Idrimen ur s-d-wjiden ara. Idrimen i wwiɣ ad xellṣeɣ Vulajuṛ. Fkiɣ-as-ten, Vulajuṛ ad t-ḥasbeɣ tameddit. Ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa. Twalaḍ tura ar ddunit-a, d lmumnin i tt-yettaɣen. Wellah ar ḥaca i d-twalaɣ iɣaḍ-iyi. Wellah lukan ur texdimeḍ ara tafenṭazit ur sen-tefkiḍ ara. Ar d akken-nnaɣeɣ ma tufiḍ-d ula d imensi. Ur tsetḥiḍ ara yis-i a Crifa, ad ssneɣ d acu i d taqbaylit. Ihi dɣa ula d nekk, ad rzuɣ ar ɣur-s ad steqsiɣ fell-as ma cwi-tt. Ah, yamer akk am Si Lmexṭar. Muḥal ad nexṣer ur nettili d ilmawen. Belɛid mačči d aqeṣṣer. Mi iḍegger asennar ad ddun iḥutiwen. Dagi ar lecḍuḍ n lebḥer, yettru s lxaṭer, nekk yid-m ulac wi ɣ-yifen. I tessneḍ ad tessefruḍ, merɛad ad ternuḍ ad tecnuḍ, ad tafeḍ akk icennayen. Anwi icennayen? Wigi unebdu neɣ widak n ccetwa? Aha, berka ur smuhbul ara. Yella ucennay unebdu neɣ win n ccetwa? Win n ccetwa d anaẓur, win unebdu d aburǧeǧǧi, yella wanda s-qqaren waɛẓeg. Lukan ad k-ɛasseɣ keččini, ad iruḥ akk wass-agi i tmucuha. Axir a Wiza? Axir ula d keččini. Anda telliḍ akka? Aql-i ar iyuzaḍ-iw, anda tebɣiḍ ad iliɣ? Ḥareɣ melmi ad tɛeddi tmeɣra. Ad ttedduɣ ad k-ttɛawaneɣ. Ncallah a Wiza, ula d nekk d ayen i ttṛajuɣ. A Wiza, azekka ad zzenzeɣ iyuzaḍ-agi, ad wen-in-awiɣ sin. Ala, ala, ṣaḥḥa-k. Yewwi-d baba iḍelli. Tameddit-a kan ɛeddiɣ ad n-awiɣ sin iyuzaḍ, ad d-afeɣ ssebba ad kem-waliɣ. Lɛeslama-k. Mačči d ma d ssebba. Yak d axxam uḍeggal-ik, mačči d medden. A Wiza, ččiɣ-am akk idrimen yellan di tilifun. Tameddit ad m-d-ɛemreɣ. Di lehna. Awi tayeḍ. Laman. Ala k-d-qqareɣ, taddart-agi-nneɣ ur tesɛi ara aqerru. D kečč akked nekk i d aqerruy n taddart-agi-nneɣ, ma tebɣiḍ ad tt-nqeɛɛed. Ay ugar ucerrig tafawet, ad ɛwijen akter n wuswiben. Simmal nettidir nessusum, nettuɣal d yiwen wudem. Imi ara nleḥḥu deg iberdan, ad nettcerriq ɣef iḍumman, wa nettzuxxu ulac wi ɣ-yifen. Ilaq ad namen nekkni mačči d imdanen. Lukan yal yiwen ad iɣer tabrat-is, wa ad ibedd ɣef lḥeqq-is. Ur nettemyexdaɛ, ur nettemcaraɛ, di ddunit ad nedder di lewseɛ, di laxert deg ufus n lemḥasba nemneɛ. Ad ɣ-isemlil Rebbi d at lxir, isbeɛd fell-aɣ at ccer. Ma yella ɣezzif leɛmer, ay neẓra mazal ad nẓer. Waqila yid-i d ur tceɣlem akka. Ijellaben-nwen ar kan ad tettalim widak medden. Ruḥet anda ara teẓẓmem ilefḍan-nwen. Aṭas i tezdigeḍ akken ad necɣel yid-k. Dayen, dayen, ma neɣleḍ semḥeɣ. Anda yella kra umerku ad yecɣel. Acu k-yuɣen? Sliɣ akken ad tɛeggiḍ. Mi ɛeddaɣ ad selxen deg-i, mi d-uɣaleɣ ad selxen deg-i, anda iruḥ, d acu i d-yewwi, lecɣal-nsen ar kan ad ceɣlen d sidi-nsen. D nekk ay yeffɣen ɣur-sen. Ad ten-ssirdeɣ talijeɣt-iw. Ala, anef-asen ad ɣeẓẓen. Wigi ma yexḍa-ten yiɣes i ara ɣeẓẓen, ur ttilin ara bxir. Anef-asen ad ɣeẓẓen, ma sɛiɣ ddnub ay temḥu. Ad ččeɣ aksum-iw. Igermumen am wigi ad heddren ɣef urgaz-iw abaḥan, yessnen irgazen yelhan, ixeddmen lecɣal yeṣfan. D tismin i iɣazen deg-sen. Mkul ma d-tɛeddiḍ ad k-id-walin tɛelqeḍ. Yekkat-iten ujenniw ad ten-yawi, ncallah. Ur sseɛyu ara iman-im. Mačči d imdanen am wigi i s ara neɛmer iqerray-nneɣ. Xdem-aɣ-id tiqit lqaɛa. Akka i d ddunit. Kra n win yelhan ad rren medden diri-t. Mselxir, ɛeslama-k. Ad kem-isellem Rebbi. Kcem s axxam, mačči berra tbeddeḍ. Dagi kan iɛum-iyi lxir. Ẓriɣ-kem berka-k. Ad xtir yuẓer-ik. Yak ma k-yettawi ara. D kenwi kan ay sɛiɣ. Wwiɣ-d mazal ad d-awiɣ. Ad ruḥeɣ ad ssirdeɣ, aql-i ttfuḥuɣ lɣebra yuẓer. Tettraḥeḍ d rriḥa n lɛember. Kem-iɛuzz Rebbi, d kemm kan i yi-ttekksen ɛeggu. Awi-d ukan ma tettafeḍ lehna yis-i. D kemm i d ṣṣeḥḥa, d kemm i d ṛṛaḥa. Mačči bɣiɣ ad n-tawi timucuha. Ǧǧiɣ-am lehna. Awi tayeḍ. Ɛeslama a tajaret. Xir lɛafya. Amek tettiliḍ? Merḥba yes-m. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Steqsaɣ-d fell-am ma ccwi-kem, sliɣ thelkeḍ. Ala, ur helkeɣ ara. Anwa i d-igan lekdeb-agi fell-i? Ala, s teɣzi n leɛmer-im a taǧaret. Yettusemma d argaz-im i s-yennan i urgaz-iw tehlek-iyi tmeṭṭut, ad tt-awiɣ ɣer umejjay. Dɣa nekk nniɣ-as d lwaǧeb fell-i ad d-steqsiɣ fell-am. Yak ur sxeṣreɣ ara. Ala, ur tesxeṣreḍ ara, fell-am yesɛa lxir. Kcem-d tura. Ala, ala, ax tura ṭṭfen lxir-agi, ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen. Ayɣer ara tecqiḍ iman-im? Ulac fell-as, ǧǧiɣ-n argaz-iw weḥd-s. Muqel tura. Mselxir a Crifa. Ad teqqimeḍ cwiṭ ɣur-neɣ? Neɣ d abrid ad truḥeḍ? Awa, d abrid, ǧǧiɣ argaz-iw yettraǧu. Ferruǧa, d acu d-yewwin akka Crifa? D kečč i s-yennan tehlek-iyi tmeṭṭut ad tt-awiɣ ɣer umejjay. Mi akken netteddu ad nruḥ ɣer lebḥer, ssneɣ argaz-is d amedɣul, ugadeɣ mi akken ara neffeɣ ad kem-id-iwali, ad kem-iwet s tiṭ. Dɣa nniɣ-as tehlek, ad tt-awiɣ ɣer umejjay. Ur llin ara d imedɣal, d imawlan n lxir. Muqel kan d acu d-wwin. D tinna i ttwaliɣ, lemmer ḥṣiɣ akka, tili i sen-nniɣ ula d nekk helkeɣ, ad d-rnun lḥeqq-iw. Ssalam ɛlikum. Ssalam wa reḥmatullah. Yella Dda Belɛid? Anwa Belɛid? Dda Belɛid, bab lqahwa. D nekk i d bab lqahwa, mɛa Rebbi, ulac wayen nniḍen. Ddurt-agi iɛeddan, iwwi-yaɣ ccɣel nekk d weḥbib-agi-inu. Neswa dagi lqahwi. Awal ittawi-d wayeḍ, iger-d iman-is wagi mi qqaren Belɛid. Yesla-d bɣiɣ ad aɣeɣ tamacint n lqahwa. Yenna-d ma tebɣiḍ ad nexdem ssuq, bɣiɣ ad zzenzeɣ dduzan n lqahwa. Wagi yellan d akerray, ar yixef n waggur-agi ad yeffeɣ. Kemmel kan taqsiṭ, ad yuɣal d aqsiḍ am mmi-s n tmurt. Nefra ssuq. Ula d leqhawi n wass-n d netta i tent-ixellṣen. Ay ɛerḍeɣ ula i imekli. Nemsefham i wass-agi, usiɣ-d ad ɛebbiɣ tiɣawsiwin i yuɣeɣ fell-as. Yenna-d ad d-nemlil dagi. I nekk, ur yi-yessenz ara akken ay tɛebbiḍ. Ixelleṣ-awen leqhawi, iɛreḍ-iken ar imekli. Lukan teqqimem ar imekli, tili d-iban ṣṣeḥ. Ay yessenz-ak tisebbaḍin n jeddi-k Belɛid. Ad ttaɣen medden s lekwaɣeḍ, mačči s wawal a lɣafel. Amek, amek? Ulamek, wellah ar d leɛmer ma walaɣ taqademt-agi n tidak Belɛid i tettmeslayeḍ. Ala ḥsab imeslayen-ik iḥucc-iyi. Akken i k-yehwa semmi-yas. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ɛyiɣ qqareɣ-as ulac uḥric i yi-yecban. Ass-nni sliɣ yenna-yak llan wid ay k-iɣelben. Semḥeɣ ay argaz lɛali. Ṣaḥa ya Rebbi. Ay argaz! Anɛam. A dadda-k Belɛid-nni umi tefkiḍ iṣurdiyen ad yawi tameṭṭut-is ar umejjay. Ufiɣ-tt ur tehlik ur tennuɣna, d tazeggaɣt am tɛeqqayt n ččina. Lḥemdullah, yefka-yas-d Rebbi ccfa. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa i Crifa. Am akken i d-uɣaleɣ ɣer ɣur-sen, mlaleɣ-d Faḍma n Ɛli. Tenna-k, yesserwa-yaɣ leɛca mi taḍsa, tḥekku-d ɣef dadda-k Belɛid d Ferruǧa, ɣer yiri n lebḥer ad ten-tesseɣlay lmuǧa. Ɣer lecḍuḍ n lebḥer i tt-yewwi, ad tekkes lxiq. Mačči am Crifa meskint yenɣa-tt ddiq. D acu teshetrifeḍ akka? Ayen i k-nniɣ akk d ṣṣeḥ, idrimen n lemcmac ruḥen di lbakur. Yezzi-yak lemlaḥ, igerrez-ak lebxur. A dadda-k Belɛid yessen ad ten-yečč. Ɛni am nekni, ruḥen yidrimen-nneɣ di lbenyan, sali icaṭuten, cebbeḥ ibalkuten, ur ksibeɣ taqendurt lɛali, ur qqimeɣ i tili. Ur rbiḥeɣ, ur temmugreɣ. D acu i kem-yuɣen a Crifa? Ayen i tesɛiḍ akk n ḍrafa, tuɣaleḍ am tergit gar isufa? Iɣaḍ-iyi lḥal, srewteɣ ɛebban wiyaḍ. D ayen umi qqaren idrimen n lmecḥaḥ yečča-ten lmertaḥ. Ay idrimen ad tessekmumseḍ, ma ur ten-teččiḍ ad ak-ččen. Ifka-k-id Rebbi. Idrimen-iw, ma di lqaɛa ad d-alin, ma deg igenni ad d-ɣlin. Ad yexzu Rebbi cciṭan a Si Lmextar. Gar-i yid-k ala lxir, ur yi-tettalaseḍ ur k-ttalaseɣ. Tekkseḍ-d ad iyi-teččeḍ a yiwen uxeddaɛ, ah? Ad yexzu Rebbi cciṭan a Si Lmextar. D nekk ara k-id-issutren a yiwen ṭṭameɛ, ma yella kra tettalaseḍ timlilit nekk yid-k ar uxxam n ccreɛ. Ccreɛ? Idrimen-iw i yewwin uxxam n ccreɛ, yah? Ay, ay, ay. Axeddaɛ Rebbi, ixdeɛ-iyi, ixdeɛ-iyi. Ttuɣ ur d-fkiɣ ara takarṭiwt n tilifun. Ati wergaz-agi ma yella teḥwaǧeḍ amaṣun, d amaṣun i ixeddem. Ad ḥwaǧeɣ ad txedmeḍ yakan d amaṣun. Anɛam. Aslama-inek. Ma yehwa-yak ad d-tawiḍ dduzan-inek s uzekka, atan lxedma Allah ibarek tella, leḥsab s lmitra. Yerbeḥ. U seqsi anda i k-yehwa, ad d-tafeḍ dagi ssuma n zzyada. Nekk ara ixedmen am wagi, wagi d asutritun. Ma yella qqaren-as asutritun, i nekk imi qqaren je m'en fous, jmaɛ liman ad fakeɣ lxedma, ur yettxelliṣ ara maca rwas d tawenza s umarṭu. Twalaḍ kan abaxix yeḍran iḍelli d Belɛid Si Lmextar. I mazal ibaxixen, ma mazal ɣezzif leɛmer. Ad terwu taddart taḍsa. Belɛid amcum, yečča-yas idrimen-is u yenna-yas ad nemqabal ar ccreɛ. Ad t-iqabel yerna ad t-yerbeḥ. Ur yelli lkaɣeḍ, ur yelli nnig-i. Amcum mi ara k-yaf d beɛbeɛ, ad k-irfed i tfednin, ad k-iwezzeɛ. Akken i yufa sidi-k lmexṣar, nekk i semmaɣ-as sidi yexṣer. Jmaɛ liman ma yeqqim-d wara tamnuḍ. Lweqt-agi d afuḥan, ma tesɛiḍ laman, ad k-kksen abalṭun-ik. Yenna-t-id unaẓur-nni, am win s-yennan ad k-wteɣ, yerna ad k-ggalleɣ, ma tsuɣeḍ-d ad cetkiɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Kker ad nruḥ ad nnejmaɛ, kker. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama, ɛeslama ɛlik. Allah ibarek. Akka ttwaliɣ teznuzuḍ s ujemmal. Ad ibarek Rebbi txeddimt-ik. Znuzuɣ s ujemmal, s yiwet, akken i k-yehwa. Tura nekk argaz lɛali, ttaddameɣ ɣer leḥsab n tezmert-iw, ttaɣeɣ, znuzuɣ. Yella wanda ttɛeggineɣ sselɛa, mi ara yi-d-ssutren s waṭas, bab n cci yessen-iyi, ssneɣ-t, yella laman gar-aneɣ, mi tenza sselɛa, ad s-d-awiɣ rrezq-is. Akka i d ddunit, ssuq yetteddu wa s wa. D tidet, yiwen ufus ur yettserfiq, imi ara yelhu urfiq, ad tcerkeḍ yid-s. Ass-a, azekka, alamma d aẓekka. Kečč i d bab n ttjara d wawal. Qqaren-ak, mi ara tili ssuma temxalaf, ad k-ibeddel umectari walukan s 4 duru. Mi ara tili ssuma teɛdel, ad truḥeḍ ar wanda ara tesleḍ awal yelhan. Ass-agi xas ur qḍiɣ ara, yesla umeẓẓuɣ-iw. Wellah ma skaddbeɣ fell-ak. Nekk ḥemmleɣ ad slen yimeẓẓuɣen-iw, ad rnun leǧwiban-iw. Waqila kečč ur k-zmireɣ ara. D bab n ttjara d imnecreḥ. Yettquddur wudem-ik d sser, teččureḍ d ṣṣeḥ. Inaɣ kan ma nemsefham, neɣ ad neṭṭef abrid ad nserreḥ. Teẓriḍ, ciṭ-agi d-nemmeslay, tkecmeḍ idammen. Axxam d axxam-ik, ddem ayen i k-yehwan, mi tezzenzeḍ, ad nemḥasab. Allah ibarek, ha-t-an ar ɣur-k, ger-d taɛeqqayt, taɛeqqayt, ad d-ifk Rebbi ssuq, ncallah. Aql-ak ad ttneɛniɛeḍ, ɛni tmeɣra ad ruḥeɣ. Kecmeḍ kan ad yettneɛniɛ uxxam. Nekk d mmi-s n teqbaylit, igemmren am tzizwit, ttezziɣ ala ɣef ijeǧǧigen, ma ur d-raḥeɣ ara d ayen yelhan, ur ttṛaḥeɣ ara d ayen n diri. Muqel kan acu i m-d-wwiɣ. Wali kan. Muqel, muqel, muqel. Ur tḥeddreḍ. Acu xedmeɣ s wannect-agi n rriḥa? Ɛni d taḥanut ara lliɣ? Yiwet snat iɛummen-iyi. Amek ihi, meɛna anda tettḥerkiḍ akk ussan-agi? Aql-aɣ nettcali, ur neẓri wanda nteddu. Tikkelt ad nbedd, tikkelt ad neɣli. Ṣṣeḥḥa kan a Mhenna, ayen ixuṣṣen ad yuɣal ad d-yas. I lxedma mazal kan da k-ǧǧiɣ akken? Mačči d amdan winna. Ussan imenza yettxelliṣ, yuɣal ibeddel udem. Lxedma teḥbes, kul ixeddamen, kul yiwen wanda yerra. D tidet, qlil n win tt-ibnan f ṣṣeḥ. D amennuɣ i nettnaɣ d ufur imebɣu. Tikkelt-agi ɣliɣ-d ar yiwen, iban-iyi-d d mmi-s n tfamilt. Ma tebɣiḍ ad s-ssiwleɣ, ad d-taseḍ ad txedmeḍ ɣur-neɣ. Qqaren-as, d acu tebɣiḍ ay aderɣal? Ini-as d tafat, xas kan siwel-as. Kemm d lǧennet, tuklaleḍ akteṛ, ad tcucufeḍ s rriḥa, tettalaseḍ-iyi. Bux iman-im a Ferruǧa, bux! A Ferruǧa, err-as s wawal, ini-as gma yeffeɣ iḍelli, ur d-yuɣal ara, ula d tilifun yeǧǧa-t deg uxxam. Ɣur-m. Axir fell-awen. Mselxir lɛafya. Yella Dda Belɛid? Ulac-it. Deg mi yeffeɣ iḍelli ur d-yuɣal ara, ula d tilifun-is yeǧǧa-t deg uxxam. Maɛlic, ad s-iniɣ. Ṣaḥa. Leɛnaya Rebbi, ṣṣbeḥ-agi s-isawel yiwen, yerra-yas-id tura teqqar tmeṭṭut-is ulac-it, yeǧǧa-t deg uxxam tilifun. Ma d yiwen am wagi iɣer ara tawiḍ, ad rwun warrac papa. Muqel kan a Ferruǧa wi d-issawlen, ma d nekk i yuḥwaǧen, ini-as ulac-iyi. Ɣur-m. Mselxir. Mselxir. Ax kan akumbukas-agi n urgaz-im. Wacu-t lkaɣeḍ-agi? Wagi ad iruḥ ad ibedd ar uxxam n ccreɛ. Ay, mɛanint. Ay, ma taḥnint, iwacu yexdem akka? Acu i d-nniɣ akka, Ferruǧa? Muqel kan acu i d-yettawḍen. D axxam n ccreɛ i d-yessawlen. Akka. Yeffeɣ-ikem leɛqel. Tagi d yiwet n tedyant imi ḥedreɣ, yiwen ixdeɛ wayeḍ, u yebɣa ad t-yeḥqer. Tessneḍ argaz-im, ur ttkummuɣ ara cchada. Cehdeɣ lḥeqq, sersen-iyi d inigi. D ay i yellan. Tembuzzeɛ tɛebbuṭ-iw. Ur yuɣ ara tanumi d lexlaɛ. Kkreɣ deg uxxam n tfamilt. Nettḥezzib, nettsetḥi, ttqadaren-aɣ medden. Kif kif a Ferruǧa, ula d nekkni ur nettxebbic, ur nettkerric. Lɛeslama-k, lɛeslama-k a Belɛid. Acḥal bɣiɣ ad k-waliɣ, ur k-walaɣ ara, ncedha-k. Ad iseqsi fell-awen lxir. Ula d nekk wellah ar ken-cedhaɣ. Bɣiɣ ad nemlil, ad nqeṣṣer, taswiɛt ur ɣ-tefki ara tegnit. Ad k-iɛin Rebbi a Belɛid. Nnan-iyi degmi d-tuɣaleḍ si Fransa, lecɣal, lbiɛ u ccra, mazal-ik kan akka tesṭenṭuneḍ. Ilaq, zik-nni, mi ara nettemberraz, neqqar-as lkač yedda ukerric. Tura daɣ kulci yedda, tikkelt ad tt-nebnu, tikkelt ad tt-nwadd s wadda. Akka i tt-id-nufa, qqaren-ak, axeddam n tmurt d win n tmura. Nekkni wellah ar aɣ-ɛerqent, kra d lxuf, kra d leḥya. Ddukklent-aɣ, ɛerqent fell-aɣ am wiwel. Ulac lxuf, ulac leḥya di lxedma. Akka am iḍewlan-ik, mazal-iten d iḥeddaden n lfeṭṭa. Mazal-iten. Ad d-tawiḍ ɣur-sen, ad tesxedmeḍ taxecxuct-ik, ad teččeḍ aɣrum fessusen am taduḍt. Ah ya a Belɛid, d nekki ara yaɣen ad zzenzeɣ. Wellah am uḥileɣ ara di lfusi, ur d-wwiɣ taxbizt i warrac. Ad tettaggadeḍ? Nniɣ-ak irkeb-iyi lxuf. Aha ccic, efk-iyi tilifun-nsen, neɣ siwel-asen ad ruḥeɣ s yisem-ik, ad twaliḍ dadda-k. Nekk ad sfaydiɣ, u nutni ad sen-selḥuɣ sselɛa-nsen. Ay yerbeḥ, a tura ad sen-ssiwleɣ. Azekka nsiwel-asen. Acu? Alu, Amek tettilim ay aḍeggal? Ad iseqsi fell-awen lxir. I kunwi amek tellam? Imɣaren-nni, arrac-nni? Lḥemdullah, ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ. Lḥemdullah, ma tehnam kunwi, nekkni d tin i d ddwa-nneɣ. Ay aḍeggal. Anɛam. Ad k-inɛem Ṛebbi s lxir. Ma yella wamek, bɣiɣ ad k-in-ceggɛeɣ yiwen yettaɣen yeznuzu. D argaz yesɛan awal, u bɣiɣ ad zwireɣ deg-wen. Ur ẓriɣ ad yaf lfeṭṭa yelhan ɣur-wen. Wagi asmi ara n-yelḥeq ncallah ar dinna, isem-is Belɛid. Lɛeslama-ines, aql-aɣ s ccuq ara t-nettraǧu. Ad t-iɛin Ṛebbi ay aḍeggal. Ruḥ di lehna ay aḍeggal, ttsellim fell-asen. Ha-tt-an tefra. Tura akka ilaq ad yi-tefkeḍ uṭṭun n tilifun-nsen, uqbel ad ruḥeɣ ɣur-sen ilaq ad sen-siwleɣ. A mačči d aɣbel, awi-d ɣer da. Kan keččini. Awi-d. Atan. Ɛni ttuɣ ccemma-nni deg uxxam ur tt-id-wwiɣ ara. Awi ṭṭraka-agi acu? 4 yyam ayagi ur cummeɣ ara. Ǧǧiɣ-tt, ay yeɛfa Rebbi. Amek akka i tt-teǧǧiḍ? Yal tikkelt mi ara cummeɣ, tettemɛuqqu temɣart-nni, tettɣanfi-tt. Dɣa tenna-yi-d eǧǧ-itt, ǧǧiɣ-tt. A tamɣart-agi-inek, ugadeɣ kra n wass ad k-tini ad teǧǧeḍ lqut. Dɣa ad teqqimeḍ i laẓ, ad k-tawi lmut. Ɛla ḥsab leɣla-agi ikerfen tamurt. Amer yella wamek, ad ǧǧen akk yemdanen lqut. Err-asen s wawal, err-asen s wawal. Ad d-iččenčun tilifun. Allu, allu. Acu teḥwaǧeḍ? Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ad timɣuren lecɣal, aql-ik s tilifun. A ssebba d lehlak-agi la tension i s-id-tuɣ temɣart-nni tilifun. Tenna-d yesya ɣer da, ad k-in-sawleɣ, ad kkseɣ aɣbel, am akken zdat i telliḍ. Ad tettergigi fell-ak. Yadra ɣef la tension neɣ ɣef upansyu? Ma ur ten-tesɛiḍ, wellah ma ḥemmlen-k, wellah ma ḥudren-k. A ula d kečč atan uɣen-ak tesɛa. Asaɛa-agi, ur deg wali-w, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi, ass yecban ass-a i yemḍel. Acu-t wass-nni ferqen lqecc-is? Tewwi-yi-d tmeṭṭut kra n tɣawsiwin. Terna-yi-d ssaɛa-agi, tenna-yi ad tt-ttwaliɣ d rriḥa n baba, wa k-tettɛeggin lewqat tẓallit. Gar-ak d lǧennet ay amẓallu, wi yebɣan ad iẓall ad yeččar ul-is d lxir. Ay yesɛa idrimen uḍeggal-ik, aṭas i yessexzen di lbanka. Di leɛmer iɛecceṛ, di leɛmer iṣeddeq. Widak asmi ara ten-ferqen warraw-is, ad tezzin fell-asen merra, argaz tameṭṭut. A baba uḥnini, ad widak ay nettraǧu, asmi ara ten-id-tawi tmeṭṭut, ad kkseɣ ijerbuben-agi, ad d-uɣaleɣ d amaynut. Wa yessen ma i tɛeqleḍ a Bujemɛa, snat tlata, ad tbeddel ssaɛa. Ay telha lxiḍ i tettxiḍeḍ a Wrida. Teɛǧeb akk i medden. S kra n win ay ixedmen taɣawsa seg wul, ad telhu. Teḥṣiḍ asmi bdiɣ lexyaḍa, ur s-nniɣ ara akken ad d-awiɣ idrimen. Ḥemmleɣ lexyaḍa. Simmal beqquɣ ad tt-snulfuɣ akken ad s-fkeɣ udem n ccbaḥa i tqendurt. Sidi Rebbi iɛawen-iyi, ssufɣeɣ-iyi lebɣi n wul-iw. Kemmi d tumɛent tfettusin, mačči am nekkini, iḍyeq lxaṭer-iw. Ur ssineɣ ara ad s-iniɣ uma d tisegnit. Kkreɣ-d deg uxxam iɛeggalen. Yečča-yi leqdic. Asewwi, aseyyaq. Di ṣṣbeḥ arma d tameddit. Zehreɣ am tmacint. Awer iruḥ leɛtab-im. Am ass-a ad amar n lxir. Ttarran lxir waytmaten. Ad d-iceɣ Rebbi nnṣib-iw ad n-jemɛeɣ s axxam-iw. Ay txiḍeḍ tiksiwin icebḥen. Yes-sent ad rwiɣ tagnit. Ma teqqen-d yerna tersa Wiza, s kra n wayen akk i tṣedder, d afus-iw i t-ixaḍen. Akken kan tɛedda tmeɣra, d amiri i d-mmirent fell-i tullas akken ad as-txiḍeɣ. Ad am-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Twalaḍ kan tamɣara Lwiza? Ayaki d urar, ayaki d iḍebbalen. Siɣ deg yemma tameɛzuzt, lukan ufiɣ ma yefra wurar. Ncallah ad yiɣzif leɛmer, ad ḥmun ibenduyen, ad neḥḍer i lferḥ-im a Werdiya. Segmi mer yimi lmelk a Wrida, ad yesɛi Rebbi ccedda. Ssalamu ɛlikum. Ssalam wa reḥmatullah. Lɛeslama-inek. Ad k-isellem Rebbi. D nekk i mi qqaren Belɛid, d nekk i d-iceggeɛ uḍeggal-nwen akken ad awiɣ lfeṭṭa. Aql-ik tessiwḍeḍ abrid armi d axxam. Amek ur d-ssufuɣeɣ ara abrid? Talsa n ubrid, uṭṭun n wexxam, yerna aḍeggal-nwen d aḥbib aqdim, asmi yezweǧ, ddiɣ-d ar dagi ɣur-wen d aqeffaf. D acu kan, lawan-nni tzedɣem di taddart, tura aql-aken lḥemdullah teffɣem-d ar liser. Acu ara k-iniɣ, lewseɛ newseɛ, ma d ddiq n wul yugi ad ɣ-yeffeɣ. Imi d-tebdreḍ zzwaǧ deg wallaɣ, ass-nni n tmeɣra, aṭas n yemdanen i fi cfiɣ, keččini ur cfiɣ ara fell-ak. Amek ara tecfuḍ fell-i? Lawan-nni aqerru d aberkan, aqadum d acebḥan, tura meqqrit, tɛetteb-aɣ ddunit, neɛreq ula iman-nneɣ. D tidet, ma tebɣiḍ ad nɛeddi ɣer lmufid, acu n lfeṭṭa ara tawiḍ? Tella mkul ṣṣifa. Sselɛa-m tagi, xas ččar-d ccwari, ayen d-tefkiḍ ad iruḥ. Ihi mi d aḍeggal i k-id-iceggɛen, aɣbel deg-i i yella, i d-tefka sselɛa i yeddan aseggas-agi. Awa, tgerrez. Ihi, attan sselɛa-k thegga, i d-ifka Rebbi ssuq, ncallah. Ncallah. Allah ibarek. Aywa. I d-ifka Rebbi ssuq, ncallah. Ncallah, ncallah. Ad isahel Rebbi, ttsellim ɣef uḍeggal. Ṣṣalatu sslam-ik. Allez. Allah yesahel. Sslam ɛlikum. Sslam wa reḥmat Llah. Mačči akka i ǧǧiɣ taḥanut ccher iɛeddan. Aql-ak tettwaliḍ, ǧǧan-iyi-d leḥyuḍ d telwiḥin-agi d ukran yeččur d akridi. Ur ilaq ara ad tesɛiḍ di twaɣit-ik. Acḥal d abrid i ḥeḍreɣ dagi, win d-ikecmen ad yeddem ad yeffeɣ, win d-ikecmen ad yeddem ad yeffeɣ. Ass-nni ẓriɣ ar dagi ara teffeɣ. Cfiɣ asmi lliɣ taḥanut-agi yenna-yi yiwen, win yettṣebḥin yettizwiɣ wudem-is, ur s-ilaq ara lkumers. Ad yebdu s tkamyunit, ad yuɣal s tbaṭunt. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Yella wuccen mi ara yettɛeggiḍ, tlata iberdan imenza d acu yeqqar. A win ara ileḥḥun deg yiḍ, a win ara yezzenzen ur yeqbiḍ, a win ara tfat lḥaǧa ad yettɛeggiḍ. Ihi tura keččini ur ttɛeggiḍ ara. Kker a Mumuḥ, rfed tisura-k ad nruḥ. Ɛeslama Si Rezqi. Ad kem-isellem Rebbi, d nekk i m-yeqqaren akka. Lemdeɣ fell-ak. I wass-a d acu i d-tewwiḍ? Ɛni kul ass d akk? Ma ur kem-sferḥeɣ ara Ferruǧa, ur kem-sneɣnuyeɣ ara. Wali d acu i m-d-wwiɣ. D kečč kan i d-yettarran ṛṛuḥ. Yerna ahat ɣlayet. Tuklaleḍ akter u akter a Ferruǧa. S yisem i telli tewwurt n uxxam-iw. Ahat telluẓeḍ, ad k-d-awiɣ lmakla. Ččiɣ-d imekli d leḥbab, lḥemdullah, ččiɣ swiɣ. Ṣṣeḥḥa d tezmert-inek. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, a taɛebbuct n wawal, a taɛebbuct n lecɣal, ulac i kem-icban. K-iɛuzz Rebbi. Tabalizt-agi a Ferruǧa, ččureɣ-tt-id d lfeṭṭa, zzenzeɣ-tt merra, ur ǧǧiɣ ami-d lḥeqq-im. Ayen ur m-neɛǧib ara, ad m-t-id-beddleɣ. Iɛǧeb-iyi kullec, am lfeṭṭa am tqendurt. S teɣzi n leɛmer-im, ad tesɣerseḍ ad ternuḍ. K-iḥrez Rebbi. Ncallah ajmaɛin. Salam ɛlikum. Keččini ssiweḍ-d kan lweqt n leɣliq. D wagi d lweqt-iw. Kan ad nemmeslay ɣef lxedma-nni fi nemsefham. Amek i s-tefriḍ ṛṛay-ik ɣef lxedma-nni fi nemmeslay? Akken i k-nniɣ, ad yi-d-zwireḍ ciṭṭaḥ deg idrimen, ad k-bduɣ lxedma. Ur k-zeggireɣ, tura akken nemmeslay nfuk awal. I lsas arma d tiɣerɣert ad tawiḍ lḥeqq-ik, i tɣerɣert arma d ssqef ad tawiḍ lḥeqq-ik. Uqbel ad nebdu lxedma, ad nsers inigan, ur ttazzaleɣ deffir-k, ur tettazzaleḍ deffir-i. Ɛla ḥsab imeslayen-ik, tfuk ddunit, ifuk laman. Leḥsabat igerrzen, xeddmen leḥbab yelhan. Ma nerra-tt ar tin n laman, ad yerḥem Rebbi Si Muḥ Umḥend i s-yennan: Si laman i d-yekka lxuf. Mi ara sleɣ i imeslayen am tqabact, bab-is yeqqar-iten udem ar wudem, win ad tili yid-s tayet ar tayet alamma d taggara. Leḥbab mi ara mxalafen, ad ṭṭfen tiɣmert ad susmen. Taluft ad teqqim tedderder. Din i s-qqaren, leḥbab ma ur myuzamen, ad myuččaḥen. Agi d ayen ilaqen, wa nettkel ɣef Rebbi. Sebḥanu, i wass-agi d acu ara k-d-awiɣ? Am leɛwayed. Ad tekkreḍ diɣen? Ah, d abrid, d abrid ad ruḥeɣ, ad leḥḥuɣ. Ameɛna, ɣur-k ad teṭṭseḍ, mazal-as-d ddurt lɛid tameqqrant. Ncallah. Ad ɣ-d-tawiḍ ikerri, yerna tcerḍeɣ fell-ak, d win akken umi bernen akka wacciwen. Ur tessineḍ ara. Ad d-tiniḍ win iṣeḥḥan, yerna d aferḍas. Acciwen, tteggrayen-d i widak i d wa yettsewwiq Dadda Belɛid. Nekkni ad ten-ibɛed Rebbi fell-aɣ. Aha kan ad d-yefk Rebbi lehna. Ncallah. Asmi ara d-yaweḍ, ad twaliḍ Ferruǧa amek i tessewway. Amek i xeddmeɣ buzelluf, amek i sseknafeɣ, amek i xeddmeɣ lɛeṣban ukerciw. A Ferruǧa ur yi-d-rni ara. Yettarew-d yimi waman ad tawiḍ deg-i ddnub. Ad isahel Rebbi. Lkac-agi, logiquement, ur d-lkac. Ẓriɣ ur d lkac. Ilaq ad yeddu, nettu d-yedda. Ilaq ad yeddu, ilaq ad yeddu, logiquement ad yeddu, mi seqsaɣ anda sɛant ara akkit, ur ẓriɣ ara ma d tidet. Ur ẓriɣ ara ma d tidet. Netta anda tt-id-xedmen tkemmel. Ccmata. Ur ẓriɣ ara acu s-xedmeɣ i wagi. Amek akka tiḥbibin icekkiwen akka? Mačči d yiwet ara iɛeddan ɣef uqerru. Amek icekkiwen? Uɣeɣ amawal, am daɣ ikerri yesɛan acciwen. Ɛerḍeɣ ad t-id-ṭṭfeɣ ma iṣeḥḥa, yessenta-yi-d icewwes. Yessefreḥ-iyi, wwin-iyi ɣer ṭṭbib, ha-t-an, armi yi-d-rran akk ddwa. D aqeṣṣer kan ttqeṣṣireɣ yid-k. Kečč tenwiḍ-tt d ṣṣeḥ. Kemmel-itt kan akka. Tikkelt nniḍen ma nniɣ-ak ḍegger iman-ik ar lebḥer, ḍegger iman-ik. Qqaren-ak wat zik-nni, tameṭṭut, ciwer-itt, xalef-itt. Ɣur-m a Ferruǧa, ma yella wi kem-id-isteqsan, ini-as ur yeɛyin ara d lxedma-agi n tmurt. Iɛreḍ ad isemmer tawwurt, tuɣal-d tefḍist-nni ar twenza-s. Aha kan. Di leɛmer i skaddbeɣ, tura ad uɣaleɣ skiddibeɣ. Rebbi ad iɛin. Ɛeslama. Wali kan akk-id tamurt. Tamurt-nneɣ lukan d lebɣi, ad s-nezzi ṣṣur, yiwen ur d-ikeččem, yiwen ur itteffeɣ. Ccetwa, tafsut, anebdu, lexrif, ṣṣeḥra, lebḥer, idurar-is ččuren d ddwa. D tidet. Sel kan akk-id acewwiq. Acewwiq-agi yesɛa azal d ameqqran. I kemm ɛni ur d-tewwiḍ ara taɣenǧawt-im? Ččet kan s tezmert-nwen. Nekkini ččiɣ deg uxxam. Ad ruḥeɣ ad awḍeɣ s iyuzaḍ. A ɛemmi, aya, besmellah. Ayen yelhan ad iteddu, ad nqeṣṣer tamurt n Lezzayer, iqublen lebḥer, tamurt n Lezzayer, iqublen lebḥer. Tameddit-agi, ncallah, ad nwet lmecwi. Dadda, 100000-agi, wigi d idrimen i Karim i d-yefkan 2300. Yerna-yi-d 200000 rebḥeɣ-as. Iɛebba-t ɣef ṭumubil, azekka i d-ikemmel. Anwa umi t-tezzenzeḍ? D yiwen n wergaz n sswaḥel n wadda. Ssuq icban wagi, ur t-qbileɣ ara. Ikerri n 2 imelyan u 500, iwehha-yak-id s 100000. Walaɣ-t amek yessawem, din yefra ssuq. D bnadem yesɛan. Ay ixelleṣ, yerna yezmer ad d-yernu lqahwa. Teẓriḍ a gma, Mačči d ssuq ara k-kkseɣ ur tettsewwiqeḍ ara. Ilaq-ak ad tissineḍ ssuq. Imdanen n tura, qlil ṣṣeḥ, ulac ṣṣfa. Tuɣeḍ neɣ tzenzeḍ, awi-d axen, ifuk wawal. Irbeḥ a gma, tikkelt-a tecfa fell-as, ur ttɛawadeɣ ara ad tt-xedmeɣ. Amek acḥal n leɛtab, ccetwa tsumm-ik, anebdu izelf-ik, ṭul n wass deg lexlawi, ad d-yas yiwen kan akka, ad t-yawi ad iwet lmecwi. Acu ad tettrajuḍ melmi ara k-ixelleṣ? Ay yezmer ad k-yettu maḍi. Ɣur-m a Ferruǧa, ur teswi ara aksum-nni mliḥ. Aɣbel deg-i, deg lkmanda-agi, i yeẓran. Ɛeslama. Yelqeḍ uksum-agi. Aḥcic d ikerri d wawal. Lhant texzanin-agi. D asɣar yelhan. D ayen kan. Atan d aḍeggal. Ini-as ṣaḥa lɛid-ik. Mselxir ay aḍeggal. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ nekk d xali Belqasem, ad k-iqqar ṣaḥa lɛid-ik. Ini-as ṣaḥa lɛid-ik ula d kečč. La d aɣ-d-ittafen yal aseggas bxir wa ɛla xir. Ajmaɛin ay aḍeggal. Argaz-nni i ɣ-d-tceggɛeḍ, tenniḍ ɛisa ɛiwen. Seg wasmi d-yusa yewwi lfeṭṭa, ar ass-a ur d-yuɣal. Ad t-ixdeɛ Rebbi, ad t-iḥcem Rebbi akken i yi-iḥcem. Ɣef wudem-iw i s-d-tefkam sselɛa, ad baṣiɣ fell-as, ad baṣiɣ. Ur ttmerẓa yid-s, ur ttruẓ aqerruy-ik, ttif ad nexṣer sselɛa, wala ad teǧǧeḍ arraw-ik fell-as. Ad d-yas wass anda ara ixelleṣ. Qqim di lehna ay aḍeggal. D lxir kan. D Belɛid-nni ceyyɛeɣ-t ɣer iḍewlan-iw yewwi-d lfeṭṭa. Ur d-qqar ara d kečč i t-isawḍen ɣer iḍewlan-ik yewwi-d lfeṭṭa. Ulac yir lɛebd di lqaɛa Rebbi armi yella Belɛid. Yeggul ur yexdim lewqam, yeɣleb azrem bu yisiqes. Uṣṣan f bnadem asusam, d lebḥer ma yella yeṭṭes. Lɣafel iɣder-it naddam, lmumen yettɣima weḥd-s. Kecmet, telli tewwurt. Lɛeslama a Werdiya. Azul a Wrida. Ça va, labas. Ay yelha ccac-agi, ay acek-it. Wagi d lkettan n Cabḥa. S lehna-ines. Ula d nekk ad teddu d lkettan-iw. Sliɣ yewweḍ-iyi-d lexbar. Amek i tefram awal? Di tmeẓẓuɣt ar tmeẓẓuɣt. Isaweḍ-it-id lmektub ɣer ɣur-i. Nnant-iyi-d lxalat n wayetma. Temmut-as tmeṭṭut. Teǧǧa-yas-d aqcic d teqcict. Ma yella tqebleḍ irbiben? Nniɣ-asen qebleɣ kullec. Ɣas ad yesɛu acciwen, mačči kan d irbiben. D acu i yuɣen irbiben? Yella wanda tafeḍ arbib xir n mmi-m. Awi-d kan argaz ma yeṣleḥ. Ad ten-ḥadreɣ, ad ten-ɛuzzeɣ, wa ten-serseɣ deg irebbi-w am arraw-iw. Ad iyi-buddent ayen ilhan. Aṭas ad iyi-ḥemmlent. Ḥemmlent-iyi imi lliɣ d taqeddact ɣer ɣur-sent. Ass kamel, a Werdiya, a Werdiya, rɣan imeẓẓuɣen-iw a weltma. Tettakeḍ awal, win yettmennin lxir i wayeḍ ad t-yaweḍ. Xdem ayen i yeffɣen fell-am, ur ttḥessis i yiwen. Qqim kan qqim, yewweḍ-d snat s afus-iw. Iwa mi lekdeb, iwa ma sexreb, wiyak lɣafel, ɛqel abrid iṣelḥen, ɛqel abrid iṣelḥen, ɛqel abrid iṣelḥen. Sxelɛeɣ. Ala, zun d targit i ttarguɣ, amzun d azrem iɛelleq di ssqef akken ad yeqqes. Leɛqel, azrem n deg yiḍ d aɛdaw. Ay, yemneɛ Rebbi kan ur nexdim, ma nexdim lebda fell-as. Ad d-ihwa tiqit n waman. Ahat tesleḍ. Ṣaḥa. Meqqran, ur d-iqleb ara win yewwin ikerri. Ur d-iqleb ara. Deg wasmi i t-yewwi, ur t-walaɣ ara. Ḥess-as isewhem-iyi. Sel-iyi-d mliḥ. Kečč tessneḍ anda yezdeɣ? Ssneɣ anda yezdeɣ. Ḥeḍreɣ-as asmi yezweǧ. Sel-iyi-d mliḥ. Ad s-nernu yumayen d lettyam. Ma ur d-isteqsa ara, ad t-nernu s axxam. S wudem aberkan, ad t-ixelleṣ akken yezwara. Yerbeḥ. Ɣef leɛtab-nneɣ ur nettsemmiḥ ara. Wagi iban-iyi-d seg wid ur ttcummuɣ ara. Ad sweɣ idammen-is ur rebbuɣ ara. Ma yesteqsa-d i irebḥen. Ma ur d-yesteqsa ara, ixdem ddeɛwessu. Ay argaz, ad neswi imekli azekka. Jmaɛ liman ar d lewham. Tura kan i nečč imensi, acu ara d-sweɣ azekka imekli? Rju tura ad neṭṭes. Ma yella nuki-d ur nemmut ara, ayen i ɣ-ketben ad t-nečč. Ur tessneḍ Dadda Belɛid, ur iferreḍ, ur yelli d ṭṭameɛ, ayen i s-d-terwiḍ ad yessebleɛ. Awal ar wawal, ma nedder ur nemmut ara. Lmut tferren, tettawi widak yelhan, ur tettawi ara wigad n diri. Amek, amek, d nekkni ur nelhi ara? Lemmer ur lhiɣ ara, ur k-ttɛuzzuɣ ara, ur k-ttcawaṛeɣ ara, ur k-d-qqareɣ ara acu i k-d-nniwleɣ. Yerna, bɣiɣ kan ad k-in-nejɛeɣ. Ctaqeɣ ad k-waliɣ deg uxxam, ctaqeɣ imeslayen-ik. Qqaren-ak ad tɛiceḍ d yiwen 40 n yum. Ad tuɣaleḍ am netta, waqila kemm tɣelbeḍ-iyi. Ay tewteḍ s uzelmaḍ, ayeffus ad d-ittḥelli. Dɣa ma zemreɣ ad k-ḥelleɣ, i yi-d-tawiḍ abɛaḍ n temɛayin. Mačči d yiwet n temɛayt i yellan, nekkni akk d timɛayin. Yella yiwen, iruḥ ad iẓer weltma-s am akka i taddart ar tayeḍ. Yewweḍ, yufa-tt akken kan tger mmi-s ar dduḥ ad yeṭṭes. Msalaman, lɛeslama-k, amek telliḍ, amek tellam, ur ken-yuɣ wara? Tenna-yas: "A gma, kečč aql-ak deg uxxam, ṣṣebyan akken kan yeṭṭes, ad ruḥeɣ ar tala, ad d-ččareɣ tacmuxt n waman." Yenna-yas: "Yerbeḥ." Tin truḥ, winna yemmuqel akka n wakka, iwala taqedduḥt teččur d timellalin. Yeṭṭef-d rebɛa tmellalin, yegrin-t lkanun. Yenna-yas: "Akka tura, si leɛḍil ad d-tuɣal weltma, timellalin wwant, ad tent-greɣ di lǧib-iw, ad tent-ččeɣ meqqar deg ubrid." Weltma-s teččur-d tawwurt. Tenna-yas: "Amek tellam? Ma ur ken-yuɣ wara?" Iwehha lkanun, yenna-yas: "Ma yella ur ṭṭerḍiqent ara, bxir ay nella." Ala, sslama-k a Meẓyan. Allah yesselmek. Rebbi. Bɣiɣ kan ad k-hedreɣ ɣef xali-k-nni. Lxir, ncallah. D lxir. Mačči yiwet texnanast i yexdem. Atan mačči yiwen i d-ittawḍen ɣer taddart, tura wiyaḍ d iberraniyen, atan ttazayen-d ar tejmaɛt. Iḥeccem-aɣ, ctaqen-t ɣer medden. Yessetḥa. Di leɛnaya-k ur yi-t-id-ttader ara. Lxir akk i s-xemmeɣ, xemmeɣ-as-t ɣef wudem n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Lukan yeɛqil abrid, akken axir. Imi ur yeɛqil ara abrid, ad s-iqqen Rebbi allen-is i snat. Assalamu ɛlikum. Allah ɛeslama-inek. Assalamu ɛlikum. La, qrib ssaɛa-agi i beddeɣ dagini. Atan nefka-k-id kečč, ad k-ibarek Rebbi. Kečč n dagi kan? Ɛn dagi kan, tama-agi n wadda, ansa i d-ddmeḍ akka? La telha lǧiha-agi-nwen, la ḥemmleɣ ad ɛeddiɣ sagi. Awa tgerrez maḍi, tecbeḥ dayen kan. Ad ḥebseɣ deg lbusṭa, ad d-awiɣ ciṭuḥ umeṣruf, mbeɛd ad nkemmel abrid. Ulac aɣilif, qḍu-d ccɣel-ik s lɣerḍ-ik. Yak, yak, ad nwali ṭumubil-ihin attan i lbiɛ. Salam ɛlikum. Acḥal i fkan i ṭumubil-agi? Fkan 32 ssuq iɛeddan, deg wasmi i d-tekcem s axxam, ala yiwen ufus i tt-inehṛen. Ɣef akka i tt-walaɣ, zemreɣ ad k-rnuɣ 500000. Ad yernu Ṛebbi di ṛṛezq-ik. Lukan ad tt-tɣelqeḍ kan 33, kečč ad trebḥeḍ fell-as, nekkni a wakter-aya. Wellah ma ɛeddaɣ awal-ik. Ma ihwa-yak tura yakan ad nruḥ ar tɣiwant ad nexdem lekwaɣeḍ. Ulamek, i wass-agi netteddu ar sbiṭar ad d-nawi amuḍin, azekka ncallah ma ihwa-yak ṣṣbeḥ ad d-nemlil ar tḥanut-agi yeznuzun ajernan zdat lqahwa, yettili-yi. Wa twaliḍ ṭumubil s lɣerḍ-ik ur tettaɣeḍ ara lḥut di lebḥer. Mačči d aɣbel. Ihi ad k-in-fkeɣ aɛerbub. Ala, i wacu aɛerbub? Akka i ferrun medden, akka i ferrun medden leswaq. Ṭṭef, ad ig Ṛebbi ad trebḥeḍ fell-as, ncallah. Ncallah. Ilaq ad awiɣ numéro n tilifun. Yerbeḥ. Ata. Ad k-d-waliɣ uṭṭun-nni-inu. Hata. Atan dɣa ur ttweḥd-k, ah. Yerna tilifun-agi yesqerb-d lecɣal. Akka, ad isahel Ṛebbi, ar azekka ncallah. Akka, ar azekka ncallah. Ad isahel Ṛebbi fell-awen. Ɛeslama. Acu yeḥwaǧ akka werbaɛ-agi a Nuɣ? Arbaɛ-agi uḥwaǧen tamemt taḥrurt. Bezzaf uɛerbun i s-tefkiḍ. Ah ya nniya, mi ara tafeḍ rrxa, ad taɣeḍ ad tzenzeḍ. Ur tuzzal akken yeḥma, akka tura d tuqqna i teqqna, tarewla temmut. Ya xu, ɛeṭṭleɣ ara, ufiɣ lbusṭa teččur d lɣaci. Anda teddiḍ ad tt-tafeḍ teččur iɛum lɣaci, Allah ibarek. I keččini, ur k-ifut ara lḥal ɣef ccɣel-im? Ala, ur yufut ara lḥal ɣef ccɣel-iw, d aggaḍ d tuɣalin, d taɣeggaḍt n lemɛaṣra ara d-aɣeɣ. Ihi tǧaǧaweḍ zzit. Ah, nekk ur gganeɣ ara ar azal, tamurt-nneɣ teččur d lxir, ala win mi cudden ifassen-is. Lweqt uzemmur, ttɛussuɣ lemɛaṣra, akken ara tebdu tefsut, ṭṭafareɣ tizizwa, tella zzit, tella tamemt. Ihi kečč akka ḥwaǧeɣ argaz lɛali. Yeḥwaǧ lxir, ncallah. Ad ǧǧeɣ fell-ak zzit, ad rnuɣ tamemt. Ɛeslama-inek. Akka ɣẓer baciṭan, waqila ttuɣ lekwaɣeḍ-iw. Waqila ttuɣ ur ten-id-wwiɣ ara. Yerna lekwaɣeḍ idrimen. Nadi kan ahat ad ten-tafeḍ. Awah. Ma akken i d-ffɣeɣ s lemɣawla, aql-i nniɣ-ak ǧǧiɣ-ten sufella n ṭṭabla. Awah. Amek i d ixef-is ihi? Akken kan ara tkecmeḍ ar temdint, ḥbes-iyi, azekka ncallah ad d-uɣaleɣ ad fruɣ ccɣel-iw, amek ara xedmeɣ ihi. Ya ak-iniɣ, ad k-id-zwireɣ ciṭuḥ deg idrimen, ad teqḍuḍ ccɣel-ik, truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ. Dɣa ma txedmeḍ-iyi akken, 9 litrat n zzit, tis 10 sɣur-i. Litra tamemt ad k-tt-ḥesbeɣ s nnefṣ n ssuma. Dɣa ḥbes-iyi kan dagi argaz lɛali, dɣa ad rseɣ dagi kan, ah. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ihi ad k-d-zwireɣ kra n yidrimen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Ṛebbi. Imi ara d-truḥeḍ, ncallah, anda i d-ddmeḍ abrid yettawin d akessar. Mi tewwḍeḍ ar taddart, aneggaru testeqsaḍ Belɛid bu lemɛaṣra ad k-id-issiweḍ s axxam. Ad isahel Ṛebbi, akka ihi, ar ass-n ncallah. Salama, Allah yesahel. Meqqran! Kker ad neṭṭef abrid. Ttkel fell-ak a Sidi Ṛebbi. Ad naweḍ gar lmeɣreb d lɛica. Ad nelḥu tikli n tsekkurt. Mi d-llin tawwurt, teddez tebrez. Lḥu kan, yefra ccɣel-is. Yesserwi-yam lerbaḥ, ha? Nadi axxam. Dagi ara qqimeɣ armi yecmet wergaz-iw. Lɛeslama-k a Belɛid. Tagi d ɣiba. Acḥal ur nemẓer ara. Sɛiɣ yiwen weqcic. Lxir, ncallah. Ttmaqayeɣ war asigna amkan. Ifuk leqraya-s, atan yettmenḍar. Tura kečč i tessneḍ irgazen akken yebɣu yili. Ma yella wamek. Mačči d aɣbel. D aya i k-ixuṣṣen. Amek armi ur t-id-tceggɛeḍ ara s axxam? A kečč i bɣiɣ ad ẓreɣ qbel. Ad k-iẓer lxir, ncallah. Lukan a Belɛid ad yi-d-teqḍuḍ ccɣel-agi, ur tettuɣ ara lxir-ik. Mačči d aɣbel. Ad k-qqareɣ ceggeɛ-it-id s axxam, ad ẓreɣ ɣef wacu yeɣra, aɣbel ar dadda-k Belɛid. Lukan ad yi-d-teqḍuḍ ccɣel-agi, aḥeqq Rebbi ay aḥbib, arma fkiɣ-ak-d kra n litrat n zzit. Ad ikter Rebbi lxir-ik a Crif. Ur yi-ttader ara zzit uzemmur. Acḥal n lesna-agi ur dhineɣ cclaɣem-iw yis. Wellah, ur tḥerkeḍ ḥaca ma wwiɣ-ak-tent-id. Ayya, Crif, agad Rebbi. Gulleɣ. Akk ṣṣeḥna dɣa. Aha, aha, ya ḥbib n ddunit, d ayen teswiḍ. Aha, mazal skud tettarew ttejra, lxir ur ifat. Ncallah. Hanta, besmaḥ, am kul zeddigen am aman. Ula d kečč kkes aɣbel n weqcic. Akka. Ḥader kan xḍu i d-iṣeyyeḥ. Ncallah a Rebbi, ncallah. Ad nتهني am kečč am nekni. Aya di lehna. Ad yerfed Rebbi tamurt-nneɣ lxir, ncallah. Ncallah. Ad isahel Rebbi. Ar dagi i ten-terram, ha? xali. Acu i d-yewwi? Susem axir. Acu tettalaseḍ? Susem axir. Sani ma ad txemmaṛ ugerḍ-ik. Kra i tgerḍ ar dihen, ad temgerḍ. Acu? Ad iqerreb. Acu? Sɣimi telqa, sɣimi telqa, sɣimi telqa. Sɣimi telqa, ma tebɣiḍ. Arqa, arqa. Ceddit. Ceddit, ceddit. Uxanis, uxanis. Sɛiɣ yiwen taggara. Ased, nekk ur d-hedreḍ ara ma neffeɣ, ad as-d-iniɣ. A Ferruǧa, a Ferruǧa, fsi-yi. Bugan, ur d-hedder ara, tedder isem-iw. K-iḥcem Rebbi, ncallah akka tḥecmeḍ. K-ixdeɛ Rebbi, ixdeɛ. A Ferruǧa, a Ferruǧa. Ur d-ssawal ara, mačči d Ferruǧa nekkini. A Ferruǧa, ffɣen-aɣ. Ffɣen, ad k-issufeɣ Rebbi leɛqel-ik. A Ferruǧa, fsi-yi. A Ferruǧa, ɛreḍ ssuq n wucmi. A Ferruǧa, ɛreḍ ssuq n wucmi. Ur d-ssawal ara, ixdeɛ. Ɛreḍ ssuq n wucmi, a Ferruǧa. Ɛreḍ, ɛreḍ a Ferruǧa. Ɛreḍ, ɛreḍ a Ferruǧa. Suɣ ad slen medden. Ur ttsuɣ ara a Ferruǧa. Ḥader ad tsuɣeḍ ad slen medden, ad yi-d-afen daxel ucekkaṛ-agi. A Ferruǧa, ur ttsuɣ ara ad yi-d-slen, ad yi-d-afen medden daxel ucekkaṛ-agi. Ur ttsuɣ ara ad slen medden a Ferruǧa. Ur ttwaqef. Amek akka? Amek? Ttwaqef. A Ferruǧa, ɛreḍ. Ɛreḍ ssuq n wucmi a Ferruǧa. Ur zmireɣ ad tt-fsiɣ, tura ɛerḍeɣ, ur zmireɣ ara. Win ixedmen akka? Sin yergazen i d-iruḥen. Neḥlen akk axxam. I wagi d acu? D Belɛid ara nerbeḥ. Fsi-d iḍarren-iw, fsi-d iḍarren-iw. Fukkent-ak-id a Belɛid. D tagi d taneggarut-ik. Ulac acu yecban ṣṣeḥ. Awen ibarek Rebbi. Atan a Dda Belɛid, ad tekkreḍ truḥeḍ ɣer iɣallen n laman, ma ur truḥeḍ ara ad ruḥen ad k-ddmen. Tcemteḍ-iyi, ad k-icemmet Rebbi. Ur kem-cemteɣ ara. Amek ara sneɛteɣ xadum-iw ar taddart? Ur kem-cemteɣ ara a Ferruǧa. D leɣlaḍ i yellan a Ferruǧa. D leɣlaḍ. Akken i mazal theddreḍ. D leɣlaḍ i yellan a Ferruǧa. D leɣlaḍ. D leɣlaḍ i yellan a Ferruǧa. D leɣlaḍ. Ulac win mi nniɣ kra. Mazal-ik theddreḍ? Ulac d acu xedmeɣ. Mazal-ik? Ulac a Ferruǧa ayen i yi-nniɣ. Ulac d acu i yellan. D leɣlaḍ i yellan. Tagi lxatim-ik a Dda Belɛid. Akka. Ulac acu xedmeɣ. A Ferruǧa. Ferruǧa. A Ferruǧa. A Ferruǧa. Ulac d acu yellan. Ulac. Dayen, kfan lekdubat-ik. Teččur, ula anda terniḍ. Anda truḥ a Ferruǧa? Anda truḥ? Ruḥ ɣer imawlan-iw. Ulac d acu yellan a Ferruǧa. Ur mazal ara iɣimi dagi. A Ferruǧa, d leɣlaḍ i yellan. Di leɛmer i skaddbeɣ ɣef yiwen. Di leɛmer i xedɛeɣ yiwen. Ur ḥwaǧeɣ ara taxxamt-ik. D tawenza-w kan i iɛeksen. Wama ur k-tt-ssineɣ ara. A Ferruǧa, sers iman-im. Ur zur ara udem-iw akken ad ɛiceɣ yid-k. Ass-agi kečč ad d-tili tawwurt. Li tawwurt. Ah, ḥus ṣṣeḥ ɣef iman-ik. Xir, ncallah. Izwar teṭṭfeḍ aɛerbun ɣef ṭumubil-inu, terniḍ zwareɣ-ak-d idammen bac ad aǧweɣ fell-ak zzit, tesɛiḍ zzit kečči. Armi d tura i k-id-ɛeqleɣ, ad ixzu Rebbi cciṭan, sers-d leɛqel-ik. Ayya tura anda ara nehder, mačči d aɣbel, ur netteffeɣ ara i leɛqul-nneɣ.